Tere Tallinn, siin Saksamaa. Oleme jõudnud läbi päikselise Skandinaavia ja 35-kraadise soojaga Lübeckist siia Lõuna-Saksamaale Heidelbergi, kus on napp 20 soojakraadi ja vihm. Lähme uurime meie osalistelt, kui palju mõjutab vihm sõitmist ja mida see teeb autotehnikaga. Tänane sõit saab olla päris huvitav selles suhtes, et elektriautodel me hoiame iga sent kokku ja me ei tohi kasutada ei ventilatsiooni, ei soojendust, ei konditsioneeri. Ja mispärast? Sellepärast, et aku on limiteeritud ja nagu ma juba ütlesingi, et kohale jõuda, siis peab kogu energia ära kasutama edasiminekuks. Kuidas mõjutab vihm sõitu? Konkreetselt sõitu mõjutab sellega, et on libe ja elektriauto on selles suhtes eriline, et kui tal ei oleks veojõu kontrolli peal, siis oleks päris libe sõita. Ja eks ta üks balansseerimine on. Rehvid on suhteliselt suure rõhu all, et veere takistus oleks väike ja siis on ka libe. Nii et see saab olema põnev sõit. How does the rain affect your driving? Nothing at all. So actually for my battery it's much better than a hot temperature. So it's now a little bit cooler and the battery cools down and that's perfect for me. Tänane päev lõppes ralli osalejatele Šveitsis Genfis. Siiani on kõigi etappide kokkuvõttes edukaim Frank Loeker, kes sõidab mootorrattatüüpi elektriautoga Zero Tracer. Homme võetakse suund Itaalia poole ja juba ülehomme keskpäevaks peaks kogu seltskond jõudma Monte Carlosse, kus toimub lõppfiniš ja selgub parim sõitjate tiim.